Syalom ras mejuah-juah perpulungen kekelengen kami, terkhusus man bandu kam Mamre GBKP i japa pe ringan. I bas minggu enda alu penampat ras pemere Tuhan i bas kegeluhenta. Ibabai kita kerina kekelengen kami lako banci enda ersada ukur, sada penggejapen, sada ketedehen ateta i bas ngaloken Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre minggu enda. Man bandu kam kerina Mamre, sope denga ipeseh kami kata enda, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata Dibata nerangi kegeluhenta, ipengasupna kita ngelakoken kai si isura-suraken Dibata i bas kegeluhenta kerina. Sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas lias ras kekelengenndu si nemani kami, o Tuhan. Wari enda i bas paksa enda, i bas kami ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, si ilakoken kami i bas ingan kami sekalak-sekalak. Ajari kal kami kerina, Tuhan, pengasup kami, Bapa, gelah Kata Dibata si jadi gelemen enda jadi sada aksi si banci ilakoken kami i bas kegeluhen kami. I bas Kristus endam pengarapen ras pertoton kami. Amen. Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, Markus pasal 1 ayat 40 seh ku bas ayat 45. Kata enda iogeken kami man bandu kam kerina Mamre. Ipepalem Yesus sekalak si gadamen. Reh me sekalak gadamen ndahi Yesus, nembah erjimpuh i lebe-lebe Yesus mindo perkuah atena nina, "Bicara nggit Kam, ngasup Kam pepalem aku." Mekuah ate Yesus, idudurkenna tanna janah ijemakna kalak gadamen ndai, jenari nina Yesus man bana, "Nggit Aku, malemlah kam." Minter malem gadamna janah mejelis pe dagingna. Jenari isuruh Yesus ia lawes janah ipedahina, "Jaga, ola turiken man ise pe kerna si enda. Tapi laweslah cidahken bandu man imam, gelah tek kalak maka kam enggo malem. Bahan persembahenndu bagi si isuruh Musa." E maka lawes kalak si enggo malem ndai, tapi la tergengkenca sinik. Kuja ia lawes, i je iturikenna kerna Yesus si mpepalem ia. Perbahan si e lanai terang-terangen Yesus reh ku bas sada-sada kuta, e maka i bas ingan si melenget ia, bage gia rehen nge kalak i ja nari pe ndahi ia. Cibarendam Kata Dibata si menjadi palas pengogen si enggo iogeken kami man banta kerina. Salam mejuah-juah Mamre. I bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, tema si ipeseh man banta e me kap ergiah-giah erdiakonia. I bas kita ngerana kerna erdiakonia, diakonia e me sada bagin tri tugas gereja si ilakoken kita i bas kita ngelai ndahiken dahin pelayanan e. Diakonia enda rusur sikataken adalah jantung dari pelayanan itu sendiri. I bas kita ngelakoken dahin erdiakonia, tentu perlu kal kita nuduhken biak-biak si banci membangun kalak si idahi kita, bage ka pe si ilayani kita. Gelah i bas kita erdiakonia enda, la jadi sada rutinitas si tidak membawa dampak apa-apa. La terjeng mereken dampak man kalak si idahi kita ataupun yang kita layani, tapi justru i bas dirita pe megati la membawa dampak. Erkiteken pelayanan diakonia e sianggap e hanya sebuah pekerjaan yang harus dikerjakan tanpa menumbuhkan jiwa keterpanggilan kita untuk melibatkan diri, mereken ukurta, geluhta, bahkan si lit i bas kita, guna erguna man kalak si ilayani kita. Guna banci terdauhen kita ngorati kata enda, mari sinen Kata Dibata si menjadi bahan PA Mamre i bas minggu enda, gelah mbabai kita terdauhen uga kita ngenen pola pelayanan Yesus si menjadi renungen i bas PA Mamre minggu enda. Mamre kerina, adi sinen sada hal si menjadi kasus i bas perikopta enda emkapen lit kalak si sakit. Kalak si sakit i jenda, adi i bas masa-masa pelayanan Yesus, apalagi kalak sakit gadamen, e enggo ibereken sada judge atau pe ponis man bana bahwa dia adalah orang najis. Seh maka manusia si lit i bas sekelewetna kurang simpati ataupun empati man bana, bahkan kegeluhenna disingkirkan dari kehidupan orang banyak. Adi bagenda akapndu kecibal kegeluhenna, begitu besar masalah si terjadi i bas dirina, kai kapndu si butuhkenna? Si butuhkenna emkapen, apakah masih ada orang yang berempati, yang dapat menolong dia i bas ia dalam keadaan sakit? Yesus tampil i jenda, uga kalak si sakit e datang kepada sosok yang tepat untuk meminta bantuan. Bantuan si ibutuhkenna adalah kesembuhan. Kesembuhan si ipindona man Yesus enda teridah tuhu-tuhu dengan harapan yang begitu dalam si icidahkenna i adep-adepen Yesus emkapen. Uga ia nembah mungkuk erjimpuh i adep-adepen Yesus, janah mindo perkuah ate Yesus alu ngataken, "Bicara nggit Kam. Ngasup kap Kam pepalem aku." Kata-kata "bicara nggit Kam" enda berarti dia memelas pertolongan dan belas kasihan Yesus. Arah ia mindo ras reh ndahi Yesus ada iman yang dia yakinin bahwa Yesus mampu menyembuhkan penyakitna. Kiniteken kalak si sakit gadamen enda ndai i bas ia reh ndahi Yesus, labo faktor erkiteken dia mau ikut-ikutan, tapi faktor iman dan pengharapannya kepada Yesus, dia pasti memperoleh kesembuhan. Ulih enda ndai me kekelengen kami teridah uga Yesus memberikan jawaban. Kai si ibutuhken kalak si sakit enda ndai alu nggit, alu mekuah ate Yesus, Dia memberikan kebutuhan kai si iperluken kalak si sakit ndai, e me kap kesembuhan. Kesembuhan si ialoken kalak si sakit gadamen ndai, tole Yesus memberi perintah. Labo perlu katakenndu ku jah ku jenda, tapi bereken persembahen pengataken bujurndu, rikutken si enggo iaturken, dahi imam, gelah enggo terbukti bahwa kam lanai sakit, tapi sudah sembuh. Artina i bas ia reh ndahi imam bereken persembahen, enda nuduhkensa bahwa kesembuhanna enda ikatakenna bujur man Dibata dahina Rumah Pertoton, datang kepada persekutuan kegeluhen kalak si tek nandangi Dibata. E maka arah kata enda teridah kalak si enggo sembuh e memiliki satu kebanggaan dan kerinduan untuk menyatakan kesembuhannya kepada orang lain. La tergengkensa bahwa dia sudah sembuh erkiteken sedekah enda. Mungkin dalam catatan enda kalak si nterem mengucilkan dia. Tapi dalam kesembuhenna enda nuduhken kebanggaanna bahwa ia enggo layak untuk datang kepada orang banyak karena kesembuhan yang dia terima. Bagem la tergengkenca nuriken bahwa ia enggo malem. Mamre kekelengen kami kerina, arah kata enda, uga kita memahami tindaken Yesus si mpepalem pinakit e. Ia peduli alu perkuah atena, alu kuasana, lit bas ia lako banci mbereken kesembuhen man kalak si sakit. Janah kita pe i bas kita ngikuti PA Mamre i bas minggu enda, kai si ilakoken Yesus, tentuna kita kerina pe perlu membangun jiwa empati dengan berbuat. La terjeng cukup kita ngatakensa, "Ih, mekuah nari ngate ndai, sakit kal ia, enggo seh dekahna, enggo seh parahna." Situriken ku jah ku jenda, tapi kita tidak ada action si banci silakoken. Tapi Yesus nuduhken kai si banci ilakokenNa dengan kuasa Allah yang beserta dengan Yesus. Dia menyembuhkan kalak si sakit e. Kita pe terkadang i bas kita nuduhken empatita, lako banci kita berbuat, sungkun lebe dirita kai si banci kubahan. Kai si banci kulakoken maka ia tersampat rikutken kai kiniberaten kegeluhenna. Enda lebe. Gelah ula terjeng kita hanya menjadi penyampai berita, tapi kita sendiri tidak melakukan apa-apa. Enda penting menjadi catatan bagi si ilakoken Yesus. I bas Yesus empati dan berbuat alu mpenahangi beban kalak si sakit ndai. Enda me sosok Yesus, kehadiran Yesus memberi makna. Kita uga. I bas kita ngataken dan memahami, kita empati dan berbuat, sejauh mana kita mampu meringankan beban orang i bas kita memahami kai si terjadi bas ia. E maka kata enda perlu kal sungkun dirita, apa yang sudah kuperbuat. Alu bage, alu kita evaluasi diri, tentuna kerina enda erbahanca apai pe la erndobah, kegeluhenta akan semakin bermakna i bas kita membenahi dirita masing-masing, gelah reh teremna kalak ikut muat bagin i bas nampati kalak si melala beban geluhna. E maka tole kekelengen kami ketika Yesus menyembuhkan kalak si sakit ndai. Tentu ketika Yesus berbuat, ketika kita enggo ngelakoken, kalak si berdampak i bas ia enggo tergejap bas ia, enggo ringan bebanna, pasti lit responna. Respon kai si icidahken kalak si ngaloken perkuah ate Yesus ndai? Dia pergi memberikan ucapan syukur, dahina imam, turikenna man kalak si nterem bahwa Yesuslah yang menyembuhkan dirinya. I bas dirita pe kerina, la terjeng pandita atau pertua diaken mampu mengubah, meringankan beban orang lain. Tapi i bas dirita si enggo tek man Yesus enda pe, kita mampu meringankan beban orang lain. Meringankan beban orang lain lako banci mpenahangi kerina kai si lit i bas ia, karena kita sendiri sudah hidup di dalam Kristus. Si babai kalak nggeluh i bas Kristus, enda erbahanca solusi sada dampar banci mpenahangi beban geluhna. Kehadirenta man kalak labo gelah reh beratna bebanna e, tapi justru mpenahangi beban geluhna. Bage pe i bas kita mpenahangi beban kalak si melala kal beban hidupna, berarti i jenda kita ras kalak si idahi kita ndai, si ilayani kita ndai, sama-sama bersaksi dan sama-sama melayani, sama-sama bersekutu. Enda kerina terbukti dari perbuatan si mereken dampak. Alu bage kekelengen kami, i bas kita ngaloken Kata Dibata i bas PA Mamre enda, tentuna lit dua si menjadi diskusinta. Si pertama lebe iogeken kami diskusi i bas PA Mamre enda, e mekapen, enggo nge lit sedekah enda perkunjungen Mamre ilakoken bas sektorta, runggunta, man anggota Mamre subuk bas keriahen ukur ntah bas paksa lit perbebenna. Pasti enggo lit. Tapi rusur sikataken enggo pe dahi bage-bage denga kang. Rusur kang lit enda program kegiatan Mamre, lalap nge bage-bage denga kang. Payo. I bas kita enggo lit enda ilakoken perkunjungen, maka bage-bage denga nge lalap efekna, kualitas perkunjungen e perlu sitingkatken. Gelah i bas kita ngelakoken perkunjungen, gelah ula min kita meros, ula bage-bage saja. Kualitasnya perlu kita tingkatkan, kehadiran kita bagi dia. Kalak si ilayani kita e pe tehna nge kita memberi hati ketika kita ada bagi dia. Gejapken kalak si ilayani kita tah pe si kunjungi kita e nge, kita datang itu hanya sebagai rutinitas atau memang kita ada bagi kehidupan dia. Jadi akap kami erpalasken kata enda ketika Yesus menyembuhkan, karena Yesus memberi arti terhadap orang yang Dia sembuhkan. Kita pe bage. E maka, la terjeng program perkunjungen ngenca silakoken, tapi kualitas perkunjungan itu, setiap orang yang berkunjung itu, tunjukkan bahwa kita empati kepada orang yang kita kunjungi. Nomor dua, turiken uga sedekah enda perdalanen perkunjungen Mamre. Kai si perlu denga iterusken ras kai perlu ipekena ras-ras. Si perlu iterusken ya pasti kekelengen kami i jenda, emkapen uga kita enda tetap melanjutkan perkunjungen Mamre e. Terus secara intens kita lakukan perkunjungan. Janah uga i bas perkunjungen Mamre enda perlu kita tetap melakukan pendampingan, mengarahken pertumbuhen iman, ras membimbing kegeluhenna enda. Enda perlu tetap siterusken secara intens i bas proses perkunjungen. Jadi situhuna labo nen buena kalak si kunjungi, tapi kualitas kunjungan itu berdampak atau tidak. Jadi kita mengunjungi labo kejar target. Gelah enggo kunjungi kerina bage saja, lang. Kualitas itu perlu kita tingkatkan, uga kita banci mendampingi, uga kita mengarahken kinitekenna, uga kita jadi pembimbing man bana. Gelarna pe kalak si la reh-reh berarti ada masalah dalam dirinya. Uga kita menyelesaikan masalah itu, tidak cukup hanya kunjungi, enggo, bage. Tapi pantauan dan pendampingan dan bimbingan e perlu siarahken kegeluhenna. Enda me si menjadi renungenta i bas kita ngikuti PA Mamre minggu enda, seh maka ergiah-giah erdiakonia e harus menjadi tanggung jawab si perlu silakoken i bas kita ndalani kerina kegeluhenta, terlebih-lebih i bas kategorial Mamre, gelah reh teremna Mamre e nggeluh i bas keleng ate Tuhan. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina Mamre, GBKP i japa pe kam ringan. Tuhan Yesus memberkati, tetap semangat i bas mengikuti ras ndalanken kegiatan erdiakonia i tengah-tengah runggunta. Tuhan Yesus memberkati. Mari ras kita ertoto. Bujur isehken kami arah lias ras perkuah atendu nemani kami, Tuhan. Kata enda mereken pergegeh ras semangat man kalak si ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.